Gavana Nyariga komojibo kurumi anene bolibore bwaene kiwe ase county ya Nyamira korenganere ni gateruna mbachi kolingoli na kuligeri ubukurumi obu bwaene kiwe ase county ye kera mochiria barai bensemeye kera teruna anene no chibes jiria abantu bagoserwe nkake ya siasa nigo chikoru ase ubukurumi bwanyarete bokorekana sinsemo ao tebigu abantu bayibete chibesa anda Nyagarama 1 na Nyagarama 2 na Nyaribo 1 bantu ki company kichi ayetu kitenda kyokubekwa kyokusupply bintu Nyamira County. Nyamira County nere siegete asegenchu ki company gete ki ayetu kibeza. Bantu kibare koa omugabana late Nyagarama enyumba yokomenya ata cost ye kibeza ki million. Akanyumba gokomenya Nyamira erenti na shilingi 200,000 nago chiguru. Igonto tagete komanyana kibesa kiria abantu bayiba kurwe county ngaichire na chechi chikoletwa abantu ba West Mugirango bagoserwa kibesa abantu ba chetu chebu inuchirie abantu ba West Mugirango chire lakini mumanyana kibesa ikine kino cheibetwe asikitenda kyo kwa Nyagatari asikitenda kyo kwa Chikabro asikitenda